Nei, maður hafa allir leikmenn á að taka þátt í fullri æfingu. Já, Jói Berg reyndar sleppti síðustu æfingu, hann fékk spark í lærið, fékk hérna svona dead leg eins og sagt og það tekur yfirleitt 2-3 daga að hrista það á mönnum. Og ég býst við því, ég hef alltaf ekki hýrt neitt annað nema hann verið á 100% með í dag en hérna, það væri svo sem meðlilegt að hann þyrfti kannski einn dag yfirbót. Þannig verður allir klárir á laugardag? Allir klárir og æstir í að fá að spila. Ertu búin að liggja mikið? Þú náttan búin að liggja mikið yfir þessu, ertu búin að negla niður taktikinu? Já, við erum búin að setja upp leikinn eins og við viljum spila hann, eins og við höldum að hann spilist og hérna já, og svona finna leikmenn eins og við höldum að hendi best í þann leik. Svo þetta bara eins og alltaf, svo við setjum upp einhverja leikmynd og svo kannski spilast leikurinn á annan hátt, þá verðum við bara breiðast við og við vitum það að finnarnir fara pressulausir í þennan leik, þeir eru ekki að berjast fyrir neinunum að heiðrinum og hérna, þeir getu breytt leikstíl, þeir getu ákveðið að pressa, þeir getu ákveðið að falla tilbaka eins og við gerðum á móti okkur heima. Þannig að við verum bara að vera reiðbúnir að breyðast við því sem að gerist. Kemur nú að þeir verða svona aðeins vera fikt í leikstílunum hjá þér, hann kannski aðeins erfiðar að lesa í þú? Það er það og Addi Bill er svona okkar sérfræðingur í þeim búin að hérna, leikreina það og það er bara eins og hann segir, það er svona líklegt að þeir spila þetta svona en þeir gætu alveg gert þetta hins einn og hérna, þannig að við verum bara að vera klárir í að breyðast við og eins og sé, það fara allir þjálfarar í leik með einhverja leikmynd í huga og svo verða menn þá aðlagast í ef að hún breytist. Sigurinn á Króatíu sem var náttúrulega magnaður og kemur ykkur í þessa stöðu, menn vilja láta hann telja? Já, og hérna, það er erfitt að horfa ekki á þann leik, það var það óbúslega góð framist, það er bæði sóknarlega og sérstaklega sóknarlega á móti svona sterkur liði, en ekki síst varnarlega það sem við komumst í rauninni hjá því að þeir sköpuðu sér færi. Og það er svolítið erfitt að horfa ekki fram hjá þeim leik þegar maður er að undirbúa næsta leik þar og eftir. En eins og við sagði á hann, þá verðum við svolítið að ákveða hvaða andstæðingi við erum fara að leika gegn og vera reiðubúnir að bregðast við. Það getur orðið eins og heimaleikur á laugardaginn með stuðningi sem verður? Ég vona það og ég býst við því að það verði skemmtileg stemming og þetta er skemmtilegu völlur. Þannig að hérna, hún skila sér stemmingin inn á til leikmanna og já, ég bara eftir 3 útileiki, Kosovo, Króatíu þar sem að mátti ekki vera áhorfendur og svo út í Albaníu þar sem að eru nú ekki margir Íslendingar á ferð þá verður gaman að fara núna í útileik og hérna að finna stuðning íslensku þjóðarinnar.